exercise. Í síðasta fyrirlestri þá sem sagt videofyrirlestrinum síðasta verðsdag þá talaði ég það að ég var stundum sendur í það var hætt að senda mig inn þetta en það var þessi job interview question það var að segja að ég hérna fæ einhverja til að sem ég að taka að viðtalið að tók hvort að hérna ég geta unnið fyrir fyrirtækið og í stað hans að vera að spyrja já, kanntu þetta, kanntu hitt og haka einhver checklist þá bara býi til hérna svona verkefni og teikna upp á töflu einhvern svona kassa þetta sales system, þetta bingo system og við þurfum að tala við hérna láta salesmanninn tala við bingo sjálfum og hvers konar hérna arkitektur myndir þú leggja til og hugmyndin svo að sama hvað viðkomandi aðili kemur með þá mun ég alltaf skjóta það í kaff og brjóta þannig umsækjöndan niður sjá hvort hann hérna kikni undan þessu ok, fyrsta proposal er bara svona salesjóður kallar á bingo en þá kemur vandamann því að gæðan sem bjóti salesjóður hann segir, beti ég ætti að trúa einhverjum bingo kóðin í þennan server þetta er bara salesjóður, hann átti að vera að kalla út allt og hann með mjög gott argument og þetta bara mjög gott, góð rök salesjóður fyrir sölu og ákveður að tróða einhverjum games sem kemur bara næstilegur hvað endar þeir? Salesjóðurinn er bara orðin eitthvað drasl sem enginn vill snerta þegar hann bara ljótur þannig að þetta bara ugly solution þannig hefði Code Horror stúd komið og algjörlega bara raskelt umsækjana við þurfum aðlust og síðan í þessum intervjúum þá er þannig að þannig að menn koma alls konar leið nota database, neininni það er alltof hægvirt og svo kom þeir með einhverja alls konar tricks og svo framvegis en endanum þá detta sumir inn á lausnina ég er einsinlendi því að menn sagði já, ég veit hvað við erum gert og komið svarið en það sem að lausnin er í raun og veru að salesjörfurinn, hann þarf eiginlega að gera þetta kall en hann má ekki vit bingo þannig að það þarf eiginlega að gera þetta einhvern öðru við sér þá kemur bara snildar konceptin sem við stelum úr hérna blaðaheiminum dagblöð eru þannig að þú gefur út eitthvað þar að segja að það er útgefandi sem gefur út dagblöð svo koma áskrifendur að vísa að þeir hættir að gerast áskrifendur á dagblöðum en það er annað mál en allavega þú getur gerst áskrifandi á mokkanum eða fréttablaðinu eða eitthvað kannski fréttablaðinu eða kemur bara sjálf en þú getur gerst áskrifandi á til dæmis mokkan þá því að mokkin kemur heim til einhver meira steg eða djela þegar einhverju og það er akkurat þetta sem við þarf að gera við þurfum semst að hérna, gera salesjörfinn að útgefa þetta og bingosjörfinn þarf að vera áskrifandi sjáum við þetta hennar salesjörfinn þarf að gera út og bingo þarf að vera áskrifandi þá gerum við þetta svona þetta er eitthvað sem við kallum subject og þetta er observer síðan er bingo forritarinn, hann segir, já, ég ætla að fá að vita þegar það kemur sala í salesjörn. Þannig ég ætla að skrá mig hjá salesjörn, ég ætla að gerast áskrifandi af vívöntum frá salesjörn. Og síðan er það bara gert, síðan kemur sala hjá salesjörn, hann hérna gift ykkur mið í bingo, þá sendir hann notify, en hann má ekki vita hver þetta er. Þannig hann býr til interface sem að hann býr til, sem að heitir þá bara observer. Og bingo gæinn útfærir ok svo kemur bara notify og þetta er pattern þetta er pattern sem heitir the observer pattern og er bara mjög áhugavert og skemmtilegt munstur og ég ætla að stelast aftur í head first bókina til þess að útskýra það þar er dæmi sem ég er að stela hérna til að koma með þetta sem er svo að ég er að fara að búa til hérna weather data object sem er hann lengst til hægri mitt forrit sem ég er að gera það á að uppfæra þessi þetta display hana, temp og humidity pressure en að manna niður hana, og þetta er eitthvað sem að líka geti best við það er hann að þrjú það er svona display að geta best við alls konan display en einu sem ég veit er það á einhverjum tíðanpunkti ég þarf að útfara measurement stop changed ég veit ekkert hvað það er, það er bara fall sem er kyrrt þegar eitthvað er breytt síðan er einhverstaðar hardware, einhver svona veðurstöð sem er með alls konar skynjara humidity sensor og hitamælir og einhver svona hérna, þrýstingsmælir þegar það gerir breyting þá kallar
weather station inn á objektið og við fáum upplýsingar. Þá fyrir við að sækja upplýsingar og uppfærum síðan display. Þannig að þetta er það sem er taskið sem við eigum að leysa. Ok, við þurfum að útfara measurements changed, þannig að það uppfæri þrjú display fyrir þessar hérna við þessum upplýsingum. Og þetta fall er kallað, hvenær sem eitthvað breytist, og við erum ekkert hvenær á okkur alveg sama, bara kallað. Við erum með þrjú display og síðan kemur svo krafa að kerfið þarf að vera hérna expandable og ég vil geta bætt við nýjum hérna típum. Þannig ég kasta bara þessu upp í bókinni hann að head first, að tala um swag, scientific, wild as guess eða eitthvað fólins. Ég bý bara til measurement change fall, weather data updatið þannig, og svo bý ég til hérna útfæri sem þetta measurement change sem ég kalla á. Nú ef að kalla það á, það bara sæki ég temperature. Og þetta er eitthvað sem við bara höfum aðgang í, við þurfum ekkert að hafa að gera því. Síðan þegar það komið, þá hérna alltaf ég uppfæra current condition display, keiri update fallið í því með temp, humidity og pressure, statistics display með sama og forecast conditions display. Þetta er svona fyrsta uppkast, bara til að sjá hvað þetta virki ekki nú örgulega. Og þá kemur spurningin, ok, based on our first implementation, which of the following apply? We are coding to concrete implementations, not abstractions. Og það er mörg af þessu sem að hérna náttúrulega eiga við, og við getum bara farið fyrir hvert þeirra. A-liðurinn, já, það er bara... Já, þetta rétt. For every new display element, we need to alter code. Já, við getum kíkt á kóðan, það alveg augljóst, ég þarf að bæta við nýrri línu, það alveg augljóst. Ég get ekki gert þetta á rauntíma, það alveg potent, já. Ég get það rétt, það augljóst, ég get það ekki. The display elements don't implement a common interface. Nei, það bara eitthvað bull. Og we have not encapsulated the part that changes, nei það rétt og we are violating encapsulation of the weather data sem að ég veit nú ekki en það er allavega A, B, C og E sem að eiga við þannig að við þurfum að laga þennan klasa en hvað er að þessu? Við erum að forða á concrete implementation þannig að við þurfum að taka þetta við þurfum að separate what varies partinum, við þurfum að taka þennan í burtu Þetta er brot á því sem við kallum open-closed principle sem ég fer yfir á eftir. Ég sem sagt þarf að breyta kóðanum til þess að fá hann til þess að bæta við einhverju, þá þarf ég að breyta kóðanum, uppfara kóðanum eða því við erum búin að gera test og þetta er bara tóntvísin. En ég er að kóða á móti concrete implementation. Það er engin klasi hann einhverju abstraktsjón eða skil eða eitt eða neitt, þetta er bara byggt sett inn. Nú, þetta er sem sagt area of change, þetta er sem sagt separate what varies, muniði, separate variations principle, þetta er það sem breytist, þetta þarf ég að encapsulata, ég þarf að koma þessu eitthvað annað. Góða kosturinn er sá að við erum þó allavega með common interface, þetta er, ég gæti sem sagt búið til object þess vegna og haft það eins. Og þá kemur fyrsta patternin sem ætlum að kynast formulega, ég hef talað pattern út í eitt bara alveg frá byrjun. En þetta er formatið þegar nýtt pattern er ykkur kyn. Þannig að nú kemur formuleg kynning á þessu patterni. Hér eftir þá mun þetta pattern vera góður vinur ykkar. Observer. One or more observers or listeners are registered to observe an event which may be raised by the observed object, the subject. Þannig að það kemur eitthvað event frá subjectinu og ég er búinn að registra mig til þess að fylgjast með þessu. Þetta er kallað public subscribe eins og samlíkingin við þannig að vonulegsa blaðabransa. Þetta er mjög svipað callbacks handler sem ég ætla að minnast á og þetta er svona one to many dæmi. Og þetta því það að ég get hlustað eftir upplýsingum og ég hérna fæ þegar það er eitthvað gerist. Og sem er algjör snillt í þessu að subjectið, hann þarf ekki að vera háður einhverjum multiple observers. Salesörðurinn þarf ekki að þekka eitthvað einasta leik, hvað skilt sem kemur nýr leikur þá þarf að salesörður gæðin að fara að útfara eitthvað, það er bara ónýtur kóði, það bara virkar því, svoleiðis gera hann ekki. Þannig að þetta er hérna kostinni við þetta. Og hér er klasa veit sem ég sem það
Observer er gæðin sem vill fá upplýsingarnar, Subject er gæðin sem á upplýsingarnar. Og ságaur, hann þarf að bjóða upp á observability og hann á observer list og hann bara býr til einhvern observer interface þar að segja, subjecti býr til observer interface og concrete observer A og concrete observer þá vera B þannig að við hérna þeir verða gjörfrúver að útfara þetta interface og það er síðan subjecti sem kallar á þá með því að segja notify og notify í observerum á með litlu enni handvun ok subjecti, self-serverin, hann býr sem sagt til þrjúfall register observer tekur observer interface hann býr það til sjálfur þannig að hann veit allt það unregister observer þá hérna getur hann tekið úr listanum og svo notify register observer fallið eina sem hann þarf að gera hann þarf að vera með hann þarf að vera með lista observer array lista til dæmis array lista og hann bætir bara ef við horfum á útfærsluna á register observer þá tekur hann þetta þennan observer þarna og segir við array listan add bara komið og unregister þá myndi bara finna hann og henda hann síðan þegar eitthvað gerist þá sendur mig þá bara ok, notify observers kollum að það og þá er farið í það að scrolla í gegnum listan og kalla á notify þannig er subjectið sælsefðun að kalla á concrete observer A og B bingo það með þeim upplýsingum sem þeir vildi í upphæð við erum að snúa dependencyni við þetta er það sem við kallum loose coupling. Þegar tvö object eru loosely coupled, þá hérna geta þau tala saman án þess að hafa svo miklar þekkingu og vera háð hvert að observer pattern er dæmi þetta. Subjectið veit ekkert þetta observer nema hann útfærir þetta eina interface sem hann bjó til. Og það er það bæði við hvenær sem er og það þarf aldrei að breyta subjectinu þegar koma nýjir observer er. Það bara, þetta er bara þannig er ég búin að búa því hægin fyrir breytingar þannig að þetta er gríðanlega mikilvægt hönnuna atrið að hugsa svona ok loosely coupled principle strive for loosely coupled designs between objects that interact þetta er svona grundanlega lögmál að reyna að passa búið til kóða eins og þannig að allt stendi í þannig upphæði ok, höllum við að dæmi okkar ég bý til interface sem heitir subject það getur heiti hvað sem er en látum þetta bara heita þetta til að halda þessu svona inn í kontekstinu og þar er þetta var ég veitlega myndi já, þá myndi ég seilsæðun útfæra þetta munstur og svo gera hann föll og ég gerir líka interface og það mjög mikilvægt svo sem að er subject að hann búi til observer interface hann á þetta sko og þetta eru tölutann sem að hann getur boðið upp á weather station getur boðið eða sérst weather data object getur boðið upp á þessa hluti síðan er annað interface sem ég býr til sem er svona kannski auka að flækja mér aðra sem að heitir display element sem hefur display bara þeir kannski sem er display element þegar þú frá display þannig að við getum alltaf bara að kalla á display hvað sem það er en við getum bætt við nýjum display það er það sem er að leysa hérna ok, þá breyti ég mínum hérna weather data klassa hann implementar núna subject hann á array lista og síðan á hann einhverja breytur hann sem við getum geimt svo bara í konstrúktunum, ég get líka sett þetta á new array listana bara fyrir ofan í private fyrstu línuna en ég með þetta þarna og síðan ef einhver kallar á register observer með sjálfum sér eða einhverju dóti sem útfærir þetta observer þá bara bæti hann í listan og ef það kemur remove þá, eða unregister úsamröfum þarna aðeins já, mynd samlega allir með þetta þá hérna finn ég hann og hendur hann tek hann bara út úr listanum, hann fær ekki meir þannig að þetta er polymorphism ég veit ekki hvað optið þetta er, þetta er bingoleikur en ég sé engan bingoleik ég sé bara observer það er einu sem að þessi klassi sé er polymorphism þetta er rétt notkun á polymorphism ok, síðan heldur við áfram með þennan klassa notify observers þá bara fer hann ekki um listan og sækir bara hvert fyrir sig og kallar á update og síðan þegar það kyrist measurement changed allir sem er þetta miðinni þá kallar ég bara notify observers og gerir þá update á display og uppfæri observer og svo er eitthvað hann einhver testkóði sem ég get notið til þess að búa þetta til þannig að aftur þetta er polymorphismin svo sem er að fara í gegnum lista forleikina, hann veit ekkert hvað hann er kannski að gera bingoleik og alls konar leiki og hann veit ekkert um það
Og síðan það aðeins meira, ég læt síðan hérna Current Condition Display útfara Observer og Display Element, þetta eru sem sagt gæðinni sem fá hlutin upplýsingarnar og ég þarf að hérna geyma hann einhverja breytur og einhver konstruktúr hann á þess að framvegis en síðan það hann í miðjunni, þá fallið Update og þá tek ég inn Temp Humidity Pressure uppfæri þetta dót, kallar sem Display og hérna þá breytist þá displayast þetta. Ok, síðan hérna þessi hérna weather station, það svona með einhver main klassi hérna sem býr til weather data dot svo býr hann til displayin og þarna væri hægt að bæta við nýjum displayin eða bara vera með file sem að myndi lista displayin og hvaða klasa á að vera og það geti búið þetta til á runtime, það var ekki að vera að breyta þessum þarna. Og svo hann eitthvað setna sem bara til að prófa þetta og þá brentast svona út. En þetta svona einfalt dæmi sem að alveg þess virka að stúdera aðeins betur og þetta býr til sem sagt loosely coupled einingar og það það sem ég vil undirstreka aftur að þetta loosely coupled design, hann gott dæmi hvað þetta þýðir. Seinsörun ekki lengur háður bingo-leiknum, hann snýrur sér við og segir ef að þú vilt fá upplýsingar frá mér þá þarf þú að erfa þess að interface, ég veit það, ég er alls saman hver þú ert og ég kalla það þetta bara, þetta leiðin til að búti flottan maintainable loosely coupled kóða. Ok, aðeins open-closed principle sem hérna áhugavert, það hérna myndist aðeins af það. Það segir, það hljóma svo, software entities like classes, modules and functions should be open for extension but closed for modification. Þetta líklega, open for extensions, closed for modification. Þetta leiðin til að skrifa flottan kóð. Og þannig að segja, ég geri ráð fyrir því þegar ég hanna forritið mitt að það þurfi að bæta við ykkur, eins og ég minnst á payment frameworkin. Þá að við vitum að það þarf að bæta við nýjum payment method, þá bara geri ég framework við það. Svo bara eitthvað config að bæta því að database uppdata bæta við nýjum payment dóti. Þannig að það þarf bara að búa til leiðir til þess að það sé auðvelt að bæta við. Ekki breyta, heldur bæta við. Flesta breytingar koma bara með nýjum hlutum og nýju dóti og það þarf að bæta við. Þannig að þetta prinsipál, ef þú heldur í heiðri við þetta prinsipál, þá verður kóðin miklu þægilegri, brotnar ekki og það er auðveldur að við haldanum miklu þægilegri að vinna með þetta allt saman. En tökum dæmi hérna þetta. Hérna ég með resource allocator sem er þannig að kemur breyta resource allu, það kemur fallið allocate og þá að vera þannig bil eftir int í parametrum og einhvern bilinn hafa eitthvað skólast til að horfi og síðan bara sveitsalan að þessu resource type og ef þetta time slot þá gerir það eitthvað er þetta space slot og svona veist, þetta alltaf því sjá svona þá hérna er þetta ávísun á að það hvert einarskilt sem er að bæta við einhverjum tegunda nýju slotti þá þurfum við að fara inn í hérna kóða svo ef þetta er einhver starf svo að þetta kemur fyrir annars staðar í kópasunum sem við dektum þá bara buggar. En þá kemur náttúrulega Code Horrald út og segir bara Holy buckets, I need to change the type, the class for new types, horrible. Það er akkurat hárétt hjá hann. Og þá gerum við eitthvað svona, það er svo auðvitað laga þetta, búum bara til lista í staðan að vera að tellið eitthvað svona upp og hérna, búum bara til gagnagreind utanum þetta í staðan að vera hardcoded eða svona. Það sé hérna sýn ykkur annað dæmi, þetta er dæmi, raunverulegt dæmi og kóða sem að ég rakst á. Í production, þetta er kóðum og keirir hann úti og einhver skrifaði og bara setti á production þannig er normalize fall sem tekur inn karakter og svo svitsa á þessu þetta gogganum og less than, greater than, kóð og skila hann einhver örgulega bara flott akkurat það sem þurfti í þessu kontexti en hvað gæti hugsanlega verið vitlust eða rangt að gera þetta í stærlega þá er það að brjóta náttúrulega þetta lögmál, en fyrst að það er ekki komplít. Ok, þetta er ekki komplít, kannski er eitthvað annað hann. Þetta er mjög algengt vandamál, það lítur ára library sem að einhver hérna hefur leist. En, í guðna bænum, ef þú ert með, ef þú ætlar að kefa það sjálfum, bara nota það mapp frekar og skóla ekki hérna, því að þetta kallar allt svona case kallar á hérna eitthvað svona. Alveg eins og kalkulatorinn okkar, við ætla að bæta við nýja í leik með það.
þá þarf ég að breyta kalkulatorum, þetta bara að breyta stringnum, ég að breyta fullarutum. Þannig að hann algjörlega að væja að leita þetta open closed principle.